Дьокуускайдааҕы индустриальнай колледж ис салаатын устудьуоҥката Майя Семенова талбыт идэтин букатын сирбэт, дьахтар киһиэхэ саамай наадалаах эбит диэн түмүккэ кэлбит. Уруккаттан тигэрбин диэн соччо наһаа оруолу уурбат этим даҕаны билигин дьэ наадалаах эбит диэн мин санаатым, мин бэйэм ыал ийэтэбин. Колледжка иистэнньэҥ идэтин сылга 25-тии кыыс бүтэрэр. Баазата, үөрэтэр састаап уопуттаах дьон буолан үрдүк таһымҥа уһуйуллаллар. Арай биир уонна сүрүн кыһалҕата диэн үлэннэн хааччыллыы. Урукку өттүгэр маннык идэлээх оҕолор үчүгэйдик үлэннэн хааччыллар эбит буоллахтарына, урукку кэми биһиги бытовой комбинаттар аһар элбэхтэр этэ уонна ательелар барытын государство көрөн олорбута. Билигин оннук уох буолан барыта чааһынайдарга бэриллэн, билигин чааһынайга баран үлэлииллэригэр, конечно, аһара элбэх буолбатах. Марьяна Моисеевна ахтар промкомбинаттарын эдэр көлүөнэ биһиги кытары истэн билэбит. Чэпчэки промышленность Саха сиригэр ырыынак үйэтэ кэлиэр диэри бэрт таһаарыылаахтык үлэлии олорбута. Нэһилиэнньэ күннээҕи наадыйар табаара, таҥаһа бэйэ илиититтэн оҥоһуллан, тигиллэн тахса турара. На этот комбинат сырье поступает из разных районов республики. Отсюда кожаные и меховые изделия идут во все ее концы. Предприятие считается передовым. Ежегодно выпускает продукции на 18 миллионов рублей. Тириини таҥастыыр сыах бүттүүн Сойууска аатырара, төһө да үксэ илииннэн үлэ буолар кэмбинээт үрдүк көрдөрүүтэ өрүү сыаналанара. Өссө 30 сыллаахтан саҕаламмыт үлэ билигин да тыыннаах. Тириини таҥастыыр сыах хас да сыл тоҥон туран саҥалыы тыынынан үлэтин сөргүттэ. Биэстии туонналаах барабааннар Сойуус баайдара төһө да эргэрдэллэр, тигинэччи үлэлииллэр. Бу биир барабааҥҥа 200 ынах тириитэ, 100 убаһа тириитэ уонна 400-кэ тиийэ таба тириитэ суукка устата сууллар, химияҕа буккуллар. Бу билигин эмиэ 200-кэ ынах тириитэ ыраастанна. Бу тириилэр баары-суоҕа бастакы түһүмэҕи аастылар. Салгыы ыгыы, нарылааһын, араарыы, кырааскалааһын үлэлэрэ барыахтара. Тирии оҥоһук технолога Туяра Николаевна бу идэтигэр Улан-Үдэҕэ уһуйуллан кэлбит. Хаачыстыба боппуруоһа киниэхэ сүктэриллэр. Хас биирдии процеһы барытын контроллуу сылдьыахтаахпын, хас толщинатын барытын көрө сылдьыахтаахпын, pH средатын, ванна средатын им барытын көрө сылдьыахтаахпын. Сыах үс этээһинэн тэнийэн үлэлиир. Маны барытын Айаал Сивцев иилиир. Уоню сыллааҕыта манна рабочайынан киирэн, билигин начальникка диэри улаатан, бэриниилээх үлэһит. Элбэх тирии ынах киэнэ кэлэр. Билигин кэлэн 13 тыһыынча ынах тириитэ кэлэ сытар. Онно 6 тыһыынча убаһа тириитэ кэлэр. Уонна 2 аҥаар тыһыынча таба тириитэ кэлиэхтээх. Республика промышленноһын министерствота иһитиннэрэринэн таҥас тигиитин, атыытын эргиирэ 2009 сылы кытары тэҥнээтэххэ баара-суоҕа 10% улааппыт. 145 мөлүйүөнтэн 162-гэ тиийбит. Онтон тириигэ уонна атах таҥаска көрдөрүү куһаҕана суох 45%, 29-тан 52 мөлүйүөҥҥэ тиийбит. Бүгүн 75 паара хаатыҥка кырыллыахтаах. Төһө ыарахан үлэ буоларын бу чэрдийбит илиилэр эрэ билэллэр. Анал оборудование суох буолан сакаас туолуутун ситиһэргэ көмөҕө кыптый кэлэр. Бастаан үлэлиирбитигэр ыалдьар этэ, хайыыр чэрдийэр хайыыр, онтон уже үөрэнэбит, уже киһи кыптыйынан уже түргэтиир үөрэнэ. Атах таҥаһын киэбин быһаат кыргыттар бу тигии сыаҕар ыыталлар, манна аны иистэнньэҥнэр ылсаллар. Араас көрүҥ атах таҥаһа, соппуоска, бачыыҥка, хаатыҥка наадалаах моһуонун ыларга уопсайа уонча маастар илиитин ааһар. Бүтэһик уллуҥах олордуута сатабылтан быһаччы тутулуктаах, онон манна эмиэ уопуттаах дьон турар. Эрдэ илииннэн чашката барта, например, унтуу курдук часкыннан тарда-тарда вручную клейдиир этибит, например. Билиэн бу оборудование бэйэтэ клейдиир, бэйэтэ сыһыарар, бэйэтэ үс-түөрт операцияны оҥорор курдук буолан таххар. Республика биир тарбахха баттанар тэрилтэтэ атаҕын таҥаһын тас ырыынакка таһаарар күүстээх сыалы тутуһан үлэлиир ааспыт сыл көрдөрүүтэ 10 тыһыынчаҕа тиийбит. Быйыл 15-ке тэҥнэһиэхтээх. Даже оһуортан аһаа тутулуктаах, потому что биир оһуору көрөн олорон уже даже көрөргө, выпускайдырга уже интерес суох буолар. Онтон буоллаан хаҥанын айтахпытына хаҥа даже оһуор просто оһуор уларыйдаҕына уже интерес баар буолар. Норуот быһыытынан ураты суолбутун тарҕатыы национальнай истиили өрө тутуу билигин үрдүктүк сыаналанар кэмэ буолла. Промышленнай масштабка ким санаммат буолуой. Ол эрэн аҥардас баҕаннан муҥурданыы ситиһиини биллэн турар түстээбэт. Сүрэхпит баҕатынан оҥоро сатыыбыт, но сайдыахпытын, үүнүөхпүтүн биһиэхэ туохпут кыахпыт тиийбэт. Тас таҥаска син хайама ситиһии баар эбит буоллаҕына, чэпчэки диир промышленность саамай биир боростуой хутуйар таҥаһын тикпэппит. Онуоха эмиэ регион тас рыногын экономиката тупсар. Саҥа сайдыы хамсааһынын сэбиэскэй салайааччы Климент Кириллович сэргээн олорор. Үлэ миэстэтэ акар буоллаҕа дии. Дьон үлэлээх буолар. Араас киһи үлэлээх буолла даҕаны дьон олоҕо тупсар буоллаҕа дии. Билигин онно ирдэбил, онно наадыйыы саамай улааппыт кэмэ дии саныыбын өссө. Онон билигин тоҕоостоох итиннэргиллиэ. Салааны сайыннарыы былаана үс сүрүн тосхолунан барыаҕа. Кэлэр 10 сылга кэнсиэпсийэ бигэргэтии, сайдыы фондатын тэрийии, государственнай программа ылынан үбүлээһин боппуруоһун ситиһии. Бүгүҥҥү сыл кэрэхсэбиллээх ол эрэн барыта билигин былааҥҥа тирэҕирэр. Төһөтө дьиҥ чахчы олоххо киириэн этэр эрдэ. Онуоха ыйытыы үөскүүр. Күлүккэ саспыта быданнаабыт чэпчэки промышленность салаатын сайыннарар кыаллыа дуо? Руслана Максимова, Илларион Федоров, Вести.